Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, dawq-aq, nawq-euq poeqdui lawqdui dui-eu pyurpanq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 37 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae, nawr-aq tsaq-awr dawr-eu nga laer darnaeq-awr, nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae yawlaeq nga laer yabi dar taef-a laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyav ghaq dawq-aq, arpoeq arnav baw-awr, baoq arnavni jav-eu nga laer maqsiq nya-eu mirnae, maqngeur-eu jeq taef-aer ngaeqluf-eu mae. Aqyawfmaf maqtsaq-eu dawq taef-aer ngaeqluf-eu mae. Tsaq-eu dawq ngaeq-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer ngaeq-eu gar aermawf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, Heqbyaer sanqbof deuvma 13 deuvzaq 5-anr nae 6-eu lafkhoer, Miqyaer aer-eu laer aertaq-euq mae. Khoermirnae, aqdui nuima khaqduq ni heulof-aer aernya-eu ma. Dawq-aq, myawqganq mae. Ghaq anr-eu uqtaf, baoq anr-awr, nawq-eu daefzir-anr darcaev nya-eu mae. Nawr nawq-eu daefzir aqjeq mirnae heulof-aer ghae nga laer siqnya mawf nar-aq, nawq nae ngaeq-euq dawq-anr tsermr haw-awr noeqkeuv haw-awq. Nawq-eu yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, nawq-eu myavpyawq narmaer hawr-eu nawq-eu daefzir-aq, nawq-eu dawq-anr nae ir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu dawq-aq, nawq-eu nuinoeq bimawr lar-eu mae. Teumirnae, nawq-eu dawq khoer nawq-eu nuinoeq-anr toeqmaeq naeq-eu jeq pyeuf nar-aq, nawq-eu dawq khoer nawr pyeuf-eu ghaq-anr bimawr lar-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq dawq taf-aer maqdaef dzaeq nya-a. Nawq-eu dawq-aq, nawr pyeuf-eu jeq-anr toeqmaeq naeq-eu mae. Nawr yawqjawr navluf noeqshaq luf-eu tsawrhaq mawrhaw maqlaq? Aqyawfmaf noeqshaq luf-eu jeq khoer, aqyawfmaf-euq myavpyawq-anr nae dovle-eu mae. Aqyawfmaf-euq nargawr, aqyawfmaf-euq nuinoeq hawr-eu aqyawfmaf-euq ghawrmawr luvlav-eu jeq, aqyawfmaf nae ngaeq-euq dawq-anr nae oe-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf nae ngaeq-euq dawq khoer yawqha-euq daefzir lafkhoer keuvle luf-eu mae. Nawr jan-eu dawq, ghaqler-eu dawq, baoq anr-eu dawq, pyeufler nya-eu dawq hawr-eu Miqyaer-anr nae oe-euq yawmuiq jawrshar dov-eu dawq taef-aer ngaeq nar-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer pyeuflar-eu mae. Dawqdaq deuvma 15 deuvzaq 4 lafkhoer aer-eu, lavsav nya-eu maeqlar-aq, daef-eu jeq bif-eu arbawr mae laer aertaq-euq mae. Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 21 lafkhoer paraer taq-euq, maeqlar-aq, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Maeqlar-euq baoq-anr gaq-eu tsawrhaq-aq, baoq khoer-euq arsiq yadzaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Khoernar, 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 10 lafkhoer muiqdui dui-eu dawq aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, yawqha-euq daefzir-anr gaq-awr arnan yawmuiq mawrmawf-eu tsawrhaq-aq, yawqha-euq maeqlar-anr nae dawqdoer taqbi dovlar. Maeqlar-anr jaqmyawf maershuir dawq taqbi dovle laer aertaq-euq mae. Teumirnae, yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr nawq nae ngaeq-euq lof-aer za-eu mae laer, Maqkuv deuvma 11 deuvzaq 23 lafkhoer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-eu dawq-aq, baoq anr-awr nae nawr nuima tsaq-eu lof-aer ngamaf-anr yawdaef bidaef nya-eu mae. Ngamaf-eu dawq-aq, jan-eu jeq, ghaqkhav-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr tiqbyan tiqlof anr-eu ma. Teumirnae ngamaf-eu ghawrmawr ghaqkhav-awr nae, ngamaf-eu saflar laqkhaq caer-eu uqtaf, Miqyaer-euq garma paw canle nya-eu ma. Ngamaf-aq, aqmyanluf ghaqler-euq gar canluf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawq-eu dawq-aq, poeqdui lawqdui dui-eu pyurpanq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui-aq, yawqha nae ngaeq-euq dawq taf-aer maqdaef dzaeq nya laer aertaq-euq mae. Aqdui-euq dawq-aq, aqdui pyeuf-eu ghaq bimawr lar-eu mae. Aqdui nae noeq-awr nae ngaeqdov lef-euq jeq khoer-aq, aqdui lafkhoer paw anrluf-awr nae, aqdui yawqha pyeufluf-eu ghaq bimawr lar-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui pyeufluf-eu jeq-aq, mirnan aqdui nae ngaeq-euq jeq-anr nae oe-euq jeq pyeufmae. Teumirnae, aqdui yanr yanr-aer yangaeq-eu mae. Jan-eu dawq, yawmuiq jawrshar dov-eu dawq, hawr-eu tsaq-awr dawr-eu dawq, Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer durler-eu dawq taef-aer ngaeq-awq. Yawqghaq navluf nuishar of luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.